Okay, gyda ni mae Ricky Jones o Dafolwen, ger Llanbryn Mair. A Ricky, chi wedi bod allan yn chwilio am April heddi? Dwi wedi chwilio ar rhan fwyaf o... Wel, wedi chwilio ar trwy'r pentre o'r hamlet o Dafolwen i gyd. Bob man allai. Mae'n ardal... a pob beth fel ni. A dwi wedi bod fyny ar y stet. A mae yna 6 ffarm ar y stet. Dwi wedi bod rownd man i gyd. A dwi wedi bod rownd lot o tai sison sydd ddim yn yr ardal a hyn o bryd fel Summer Houses. Dwi wedi bod rownd reinig, lot o reinig a gweld a gweld mae yna rwy'n wedi torri fewn iddyn nhw. So dwi'n bod be all allai wneud. Few. Gobeithio, bydd lot o svech dal yn byw. Ydy'r gymuned fan hyn yn ardal Llanbryn Mair wedi ymateb hefyd fel maen nhw lawr y Machynlleth? O, den. Definite. Mae pawb, wel, bore yma dwi wedi gweld twr o bobl lleol. A mae rawn bore yma. Yr unig peth dwi wedi gweld, bobl yn pasio ei gilydd. Reit. Bobl eraill mynd i edrych lle mae rai wedi bod yn edrych. Dyna'r unig peth sy'n braidd yn wastio amser. A chi wedi bod yn mynd allan i chwilio yn annibynnol ar eich liwt eich hunan, neu os yna rai wedi bod yn dweud wrthoch chi i fynd? Na, dwi wedi mynd i gyd fi'n. Reit, Dwi wedi mynd allan i gyd fi'n. Dwi newydd cael y bos yr estate ar y ffôn. Reit. Yn holi fi os o'n i wedi bod. A dwi wedi ddeitho, I've done it all on ddeitho. Dwi wedi bod, a mae o'n byw yn Llundain. A dwi wedi bod rownd, dwi wedi manager y estate ys 30 odd years. A dwi wedi bod rownd bob man, hyd yn oed wedi bod rownd y forestry a pob beth. Reit. Yn edrych. Os na ddim hôl, ddim tracks o cerbydau, os na ddim hôl, neb wedi bod yn cerdded na. As mae'r ddeian mor lif ar hyn o bryd, mae gan awr pigo fyny whole trade rwy'n. Ydy. Wel, pob hwyl i chi, Ricky, a diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.